Hello, hello, ka insung mite ho, nabonchauvin nadam jing u hinam, keima jong kadam jing nai. Tuni khun thusim khat ana sei kit u hitin. Thusim in sei diu chu hile, tulai minu mipa hon achate anungah laiya iti hinkho aman a, itobanga hinkho ana man ham ti helouva, amahon pasal adeidei toh ahin suhto uva khonunga achateu ahung genthei thusim chomcha ana ngaikhom u hite. Imacha dang seisao louvin thusim chu pan tau hite. Masang laiyin kho khat ana umin, hiche kho min chu hile Molnom akitin. Hiche lai mun a chun Lhingneo le Boipu ana kingai lhonin, akingai lhon dan dan chu aseiji behel ahi. Hinlah Lhingneo te chu mihausa ahiuvin, Boipu te chu migenthei te ahiuve. Lhingneo chu anu le apan Lhingneo seh seh anei lhon, chanu chang khat na anei lhon, atui dep ma adep lhon ahi. Anu le apan Lhingneo kineppi dan dan chu lekha ahin simtil a pat a, hoitah a ahin hil lhon a, khonung le amani phatsah khat toh hung kicheng te dingin kinem pumin lekha ahin simsah lhon ahi jeh in, ahivangin nu le pa kineppi bang louvin Lhingneo chu Boipu toh ana kidei in, phat ahung che chen Lhingneo inkoten Boipu toh akidei chu ahin hedoh tauve. Nikhat hi Lhingneo apan akouvin, Lhingneo koma hitin asei tai, Boinu, ibola nanu le napan chanu chang khat na nakinei lhon a, ibola hiche a genthei chaga ho pou toh hon nakidei a hinkho naman ham? Gangchel in ngan tilou le khonung le apha soh lou ding ati. Hinlah Lhingneo in adonbut in, He pa, nahon ti chu nagel vang uvin, keiman eiho mihausa cha ahi jeh u, mihausa te ahi jeh uvin, genthei te insunga kagalut na, genthei ten themkhat beh phatchomna anei u le pha chu le em, atin. Lhingneo apa jong alunghangin, Numei kithip in, kon apa te hita chu adonbut jet jet dam, atin, abengin insunga asonlut tai. Lhingneo jong insunga alut in khunlai chunga chapang ho danin mitlhi long chut chut in akap tai. Hinlah Lhingneo in a u Boipu message athot in, He o, jing le kimuto hite. Lungset tah in phailei lang mun a chun neina ngah in, atin. Boipun jong, Lhingneo, ipi thu lom lom hitam o? He o, hung phot phot in, tin Lhingneo in asei kit tai. Henge, henge, hile hung nange, atin Boipun jong phone athat lhon tai. Ajing kho hung vah in, pung 9 don in aga kimuto lhon in ahung kihou lhon tai. Lhingneo in hitin asei je, He o, nang toh kakingai hi ka inkoten nahedoh in eiphoh uve. Hijongle ken vang nang thi chana dinga kalungset nahi, ahin ti tai. Boipun vang sei ding helouvin anung ngat in, nunglang aven mitlhi long chut chut in akap tai. Chuphat in Lhingneo in, He o, ibola hiche thu kasei mana chu lhilong chet chet na nakap ham? Atile Boipun jong, Kei chaga genthei pentah neilungsetna, jingkah jing niso hung so le neh le chah kihol thute keiho insunga nahung lutna, iti jong hinkho iman dam, khonunga i umchan lhon ding kagel le kalhi along masai, tin. Hinlah Lhingneo in vang, He o, lungneo hih in, kei kaum himem, keima kaumna ahi, ibola nalungneo ham, atin. Boipun jong, Henge, henge le Lhingneo, atin akikoi lhon in, inlang hung kile lhon tai. Lhingneo apa hin Lhingneo umchan hi guhthim thim a ana khol jing ahin, lang phailei langa ahinkho man dan lhon chu ahin hetan. Nikhat hi anu toh apan Lhingneo chu akou lhon in akihoupi lhon tai. Boinu, kasei lou lam beh beh nachat in nang hi. Keini thu nanel lou ding ahi. Nang pen lhah a pat na nanu le napan genthei tah a nahin kisin lhon a, nanu le napa thu nanun ding, jing le nakisil thengset ding, na um ding, jing le nang veh a police lamkai khat hung ding ahin. Ama chun nadei phot phot na le nakichen lhon ding ahi, atin apan Lhingneo chu asei tai. Lhingneo jong alhi akithoh in insung langa alut tai. Hinla Lhingneo in anu le apa thusei le anel ngam pon, ajing kho hung vah in Lhingneo jong akisutheng set in, a inkote toh police pa, officer pa chu angah tauvin. Police pa ahung lhun lhun in, Lhingneo mai avet le amun deh duh in, chujeh in Lhingneo apa akouvin, He pa, ibola Lhingneo hi tuni hi kei hung nitah hita hi, mai mun deh duh ham ti. Ilou chu boipu, tu jingkah chu PT alah lou, nang hung ding jeh a chu kisuhtheng le lel thima le maimun hi chu mem, tin pasal pan, o, o, atin. Amaho jong insunga kijot lut uvin akihoulim tauve. Lhingneo apan pasal pa chu guhthim apuijin adong tai, kachanu hi nadei nam, tile, henge hepa, kadei momo nge, atile Lhingneo apan jong, henge, hiche lai khomuna hi Lhingneo deicha khat umin, agentheina chana nangni hi nakichenna ding, nanu le napa jong seipeh inlang, keini jong kahung kihoutoh diu, agenthei chana hapta khat sunga hi nakichen doh hon ding ahi, tin akivailhah uvin akikhen tauve. Hiche thu chu Lhingneo in ana ja kit in, Lhingneo in anikho maman a u boipu chu phone abolin, he u, hoiya na um am, tile, Lhingneo, ina ka um e, ipi thu hitam, tile, he u, na in uva kahung ding ahi, thu khohtah khat um e, tin. Boipun jong, henge, henge, hungin, hungin, atin. Lhingneo jong kigo phen che tai. Lhingneo ache phei alhun lhun in boipu koma hitin asei tai, he u, tuni chu keiven police khat ahungin ka inkote akinop tun, jing hapta mama khun kichenna ding thu asei tauve, iti ding hitam, tin. Boipun jong hitin asei tai, Lhingneo, ibai lo dam, insung mi deilou chu ken ipi sei jongleng, kicheng jongle hen nanga dinga hunung le boina soh ding, na inkoten ajat jat na in bol diu ahi, chusangin nanu le napa phatsah nan che tan, ati. Lhingneo in vang, he u, ken vang nang hi kum iti chan hijongle nasumil ponge, ipi kabol thei em ana ven, tin amai kisimin akap in inlang ajon tai. In alhun lhun in room kot akikha khumin, akijamin lung agel tai. Hing jongleng kei dinga kanna poi, kadei toh kicheng leng leiset a kalhun dam, kalhun lou dam ti kagel laitah a, kadeimo khat toh kakichen sangin leiset a hinlo um tapoi, tin Lhingneo chu ana kikhailih tai. Ajing kho hung vah van Lhingneo kot akihon lou phat in apa achen kot akivin ahile, koimachan ahou tapon, Lhingneo la thipchet tan, chuphat in in vang kah ventilation sunga chun apa akalin aven ahile Lhingneo chu ana kikhailih in, kot chu alho hong uvin Lhingneo long chu adom lhauvin, anu le pa kisih a iti akap vangin akan tapoi, thi nunga kisih kan lou ahi. Langkhat na boipu jong Lhingneo puldouna in an nelou tui don louva hinkho aman aman ahile, ama hinkho jong ana beilo tai. Loite ho, nu le pate ho, het diu khat chu tulai a hi ichaten adei angai ipi ham ti khol masa ute ti chu kahin seidoh ahi. Nabonchauvin damsel uvin.